Haft die daut mol soo jegonen, daut du irjentwua en Stua nenjeist un dan best fa een Dinkj veleicht, waut du west kjeepen, un kjemst met een gaunzen Krota voll rut? Oh jo. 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 Fa mie wudd et emma bie Canadian Tire jewast sennen. Okay. Oba daut es met, daut es een Deel von aules, daut Jereetschoft. Jo. Un weetst, dee doonen emma soo, dee haben emma soone Sach, feine Deals, nich? Von 500 Dolla raufjesat no 100 Dolla, nich? Jo. Dan kaust du meist nich halpen. Oba wan du jieda Wäakj doa nenjeist, dan woascht du aun aul dee Deals, dee sent emma doa, nich? Jo. Daut es actually noch clever. Mie jinkj daut uk mol soo en een Stua benn. Oh, daut wia aula 10 Dolla. Un ekj docht soo, dit sent feine Deals. Ekj fleed mien Krota voll. Jo, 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 daut es jefäadlich. Soo, jo. Oba waut wurscht du sajen, waut es de baste Deal, waut du ever jekjräajen hast? Dän basten Deal. Soo, ieescht een Dinkj, waut ekj ha kunt fa väl billja kjeepen, aus waut et werkjlich es. Veleicht hast kunt met eenen aundren strieden. Oba, ooda daut es bloos een feina Aufschlach jewast. Ekj wudd sajen, eent von miene baste Deals, soo wiet ekj daut nu sajen kaun, waut een feina Deal wia, es probably een Dinkj, waut ekj haud, kunn ekj fa een Down Payment aum Hus jäajen dreien. Un ekj jleew, daut wia een sea feina Deal, waut ekj doa kunn doonen. Okay. Soo, jo. Fa mie, ekj jleew, daut wudd, weetst du, wia enne Tiet dan en Kanada, doa haud wie Kijiji, daut wia dus een bät een Facebook Marketplace. Un doa wia een bät soo, wie sullen aula emol dreien seenen, waut doa fa Deals wieren, nich? Waut Menschen vekjeepen wullen. Jo. Un doa wia eemol dan jlikj mie, daut doa wia een Truck, un daut wia een Ford F-250, daut es, wie nanen daut, een 7.3, nich? Daut es 7.3 Lita Diesel. Un doa wia doa een noch soo dia, wäajens Menschen, dee schatzen dee soo. Oh jo. Un daut sent soo feine Motasch wieren. Un ekj kunn een fa soo, een aule Kilometa, un dee wia 5000 Dolla, nä? Dus daut wia best soon Deal, wua ekj nich leicht wudd finjen. Ekj fua dän opp un ekj säd, ekj kom soo fuaz aus mäajlich, nä? Daut wia jlikj 3 Stunden foaren bat doa. Un ekj hol mie dän. Un jo, daut freit mie aulsoo, daut ekj dän Truck jekjräajen haud, nä? Daut lota dan wada een, haud ekj een Truck met dän. Un dan aus de Insurance dän aufschatzen deed, dee dan veleicht noch väl billja schatzen aus waut Menschen wudden wieet oppsaten, nich? Ooda dan dee schatzen noch, like, 2000 Dolla mea wieet aus waut ekj jetolt haud. Oh, soo, du hast derch dän Accident noch Jelt jemoakt. Jo. Un doamet wist ekj, daut daut wia een feina Deal jewast. Okay. Jo, that's pretty good. Un doa ekj well noch een feinen Deal sajen, waut ekj doa aun miene ieeschte Videos, doa haud ekj aun dän bleiwen Feschhoot opp. Un daut fa mie es uk eent von miene baste Deals ever jewast. Daut wia 2 Dolla bie Canadian Tire. Daut wia de gaunz maklichste Hoot, waut ekj ever jehaut hab. Fa 2 Dolla? Fa 2 Dolla, jo. Okay. Waut eemol aunsprongen dan. Von utwauschen? Jo. Jo. Jo, dan wia dee nich mea soo maklich. Jo. Oba fa een Jlekj, doa wan een kjlien bät kjikjen deist, kjrichst een feinen Deal somewhere rut. Jo. Haustich. Mie deed daut eemol soo met een oolen 30-30 Rifle, Winchester Model 82, jleew ekj, wia daut. Un waut Pancho Villa uk emma jebrukt haft. Oh, wow. Met soon Model, nich, wua de Patroon noch to bowen rutkomen. Okay. De Guy wull dän jieren vekjeepen. Däm fält von däa Jelt. Un dee wia em Nuaden irjentwua, en de Nuadendarpa. Un ekj säd to am: "Hey, ekj hab daut Jelt hia lijen, oba ekj kaun nich bat doa foaren, mie es daut too wiet, kaust du nich bat oppem Hoff brinjen?" Säd hee: "Jo, jo, kaun ekj doonen." Un brocht hee mie dan noch fa een feinen Discount. Un daut wia een pretty good Deal, waut ekj doa kjrieech. Soo. Right on. Jo. Jo, daut brinjt eenem emma een Deel Freid. Soo, wuarom sent, waut, Jäajendeel, waut es een Dinkj, waut du jekoft hast, waut daut gaunz nutzloos, daut es een schlajchta Decision jewast, jo. Schlajchta Investment veleicht? Jo. Man. Ekj wudd sajen, fa mie wia daut, un ekj jleew, een Deel Menschen, es uk krakjt soo aul jegonen, oba een Truck kjeepen, waut met de Kredit doa hia nenjesolt es. von de States. So, okay, du hast hia de beid Decreto un Pedimento. Decreto jeft de Government mol rut, om aul de Scheewe waut hia bennen wieren, legal moaken. Daut wia een Incentive fa de Menschen. Daut kjemt lang nich soo dia aus met Pedimento. Okay. Oba, nu finjen de Dietsche fuaz wada een Loophole un holen sikj waut von doa met Decreto aun. Daut kjemt väl billja, hia kjennen see de billja vekjeepen. Du weetst, aus de Market hia nich oppjemast. So, ekj koft mien Diesel met Decreto, nich? Un docht doa nich äwa, daut dee wudd kjennen depreciating, krakjt wan dee dän Title haud. Okay. Un daut es, wua ekj actually een poa dusent Dolla aun vespält hab. So, doa hab ekj mien Lesson eemol jelieet, okay. Kjlien bät dolla oppaussen, waut du doa jeist. Jo. Na, ekj wia aun, jo, een Deel von dise Froag, daut jeit rom Foatich, wäajens ekj wudd sajen, fa mie, daut wudd uk sennen, un aus ekj 10 Winta toom Schnee schaufeln väl mien Truck. Un dee wia dis Ford Ranger. Dän sach mie soo merkhaftig, dän jinkj soo scheen to foaren, nich? Daut wia een Standard. Daut wia een soo een Carter, een Enkel Cab. Daut haud, mie sach dän soo merkhaftig. Oba een Frint säd dan, ekj wudd nich soon kjeepen, dee sent soo schlajcht aun Gas, nich? Ekj docht, ah, woo schlajcht kaun daut sennen, nich? Dee haud mie en Foot jeschoten. Dee es opp soo scheen soo Gas. Wäajens bat dan too, bat doa haud ekj noch never Foatich jehaut, waut mol soo Gas supen deed, nich? Ekj docht nich mol aun, waut de Gaspriesen wieren. Bat dan, nich? Jo. Ekj must basically tweemol de Wäakj oppfellen fa meist nuscht foaren. Un dan wull ekj bie aundre mol trubbeln un fixen. Soo froo aus ekj dän loos wia, dan wia ekj soo mootich. Daut jleew ekj. Jo, daut, jo, daut, nich een Ford Ranger kjeepen. Meenst, Menschen jlikjen dee, oba nich, fa mie sent dee nich. Oh, hia rom sent see soo riew. Jo. Daut es jieda tweeda Mensch jlikjt waut soo. Jo. Un ekj, daut kaun uk sennen, du noch waut von Joaren, waut von Motor, nich? Daut kaun, jo. Jo. Oba Waut wudd een Dinkj sennen, wua du too väl Jelt aun spendest? Waut du Trubbel hast met? Nu hastich wudd ekj nich, ekj wudd sajen, daut es derchschnittlich, daut wudd sennen, daut es fa Äten, rutfoaren toom Äten. Un veleicht Hobbys, nich? Es ekj hab dän Trubbel, ekj hab leicht emma een nieet Hobby. Jo. Un dan spend ekj dan daut Jelt aun, dan go ekj no daut näakjste Hobby. Doa hab ekj nu aul lota Tiet nich mea soo Trubbel met jehaut. Un rutfoaren toom Äten uk nich mea gaunz soo sea. Oba ekj wudd sajen, derchschnittlich, mie jeit daut sea scheen en een Restaurant foaren. Doa goodet Äten kjeepen. Jo. Daut wudd fa mie veleicht Numma eent sennen. Okay. Du? Ekj wudd sajen, waut emma met Gym to doonen haft. Jo. So, jo, daut, ekj meen, daut es daut wieet, oba ekj wudd sajen, wan see mie wudden froagen, wua latst daut leichste Jelt loos, daut wudd sennen, ieescht waut emma met Gym ooda Fitness to doonen haft. Jo. Waut wurscht du sajen, waut es daut baste Dinkj, waut du ever hast kunt kjeepen, waut de weinja aus 100 Dolla jewast es? Veleicht en de lotre Tiet, wäajens daut es een Deel Dinja, waut eena kjeept. Jo. Man. Oba ekj wudd sajen, probably ieescht een Course ooda ieescht waut Self-Development. Wudd ekj sajen. Oba ekj wudd nich kjennen specifically een Dinkj sajen, nu, ekj hab aul mearere jekoft. Actually, mie felt nu nich haustich mol waut Feinet bie, nich? Oba een Dinkj, waut ekj wudd sajen, daut es een 3 Foot, fa wua ekj miene Kamera kaun oppsaten. Jo. Wäajen, aus ekj aunfunk bloos fa mie selfst Videos to moaken. Un dan, daut wia emma met een soo een grootet Jebäd, aulsoo, es, okay, wua kaun ekj miene Kamera hansaten, nich? Daut wia emma een bät schwierich. Un dan jeef emma een bät Resistance, dan deed ekj daut foadich nich, nich? Jo. Oba ekj mie schon 3 Foot jekoft. Okay, nu kaun ekj dän wua emma hansaten, kaun mie dän enstalen. Un dan funk mie daut aun väl leichta to woaren, Videos to moaken, nich? Un dan deed ekj mie uk väl mea Videos. Okay. Daut wia een sea billja Purchase, nich? Oba daut, ekj wudd sajen, dan haft mie daut doa aun sea bosich wieda jebrocht. Jo. Wiels du uk sajchst, es Courses. Doa sent definitely some courses, sent, doa sent doll Courses actually, wua ekj nich haud brukt kjeepen. Especially jetzt en Software, nich? Jo. Un dan denkjst du, okay, dise Dinja actually fälen mie aula to weeten. Okay, nu woa ekj disen Course kjeepen un dän un jan. Go ekj dän ieeschten haulf derch, nich? Okay, nu moakt mie daut aula Senn, nich? Un de äwaje, okay, dan, dee moakt mie nu uk aul aula Senn, nich? Nu fält mie daut nich. Jo. Oba fa, du hast een Kurs fa, waut die kaun äwa dän, du äwabrinjen, wua die daut nich mea schwierig, soo schwierig es met daut Dinkj, nich? Right. Jo. Ekj wudd, mie fält noch een Dinkj bie, un daut sent de Blocks, aus dit. Jo. Un ekj wudd, ekj doa von stoot, un ekj haud mie wada aufjewant. Oba ekj kjikj latst een Reel, un doa säd daut, dee haud een Survey jedonen von successful people. Waut dee aula een kjlien bät äwareen hauden, nich? Un daut säd, dee schreewen sikj Dinja dol, waut dee wellen doonen. Irjentwua, wua emma. Un ekj weet, wan ekj dit doo, un ekj schriew mie daut dol, dan hab ekj een väl kloadren Kopp toom Dinja doonen. Aus wan ekj daut aula proow bloos en mienen Kopp trajcht to saten. Jo. Actually, jo, nu waut du daut sajchst, daut es waut, like, ieescht zemorjes, waut ekj aun docht. Okay. Nu fält mie uk bie. Ieescht een Notepad. Emma, jo, emma een Notepad bie die haben, wan du waut deist, especially wan et een bät schwoare Trubbels sent, dee du proowst to leesen. Wan du dee kaust dolschriewen un du met een bät molen un emma. Jo. Daut es sea hendig. Oh jo. Un sea väl, wua ekj aun, mie fält een Dinkj. Un ekj weet, ekj hab mie daut doljeschräwen. Un dan es väl een kjlien bät een Deel Oabeit, dan mott ekj aul miene Notepads derchbläden, oba ekj, waut finj ekj doa nich? Jo. Un du hast daut. Daut es mie sea hendig jewast. Jo, I agree. Soo een fein, un actually, nu waut du daut sajchst, dit es een Bliestoff. Dit es de eensje Bliestoff, waut ekj nich kjeepen doo. Ekj, hia kaun ekj dee nich finjen. Okay. Oba dee fa mie, dee sent bloos, dee schriewen gaunz maklichste. Dee sent fein glaut. Un dee doonen jrod jenuach Tint, dee doonen nich soo sea schmäaren. Jo. Soo, ekj jleich, ekj jleew, dee sent rom 4, 3, 4 Dolla, daut Stekj. Oba fa mie, daut es een sea fein Investment jewast. Oh jo, du woascht nich een Bliestoff haben, wua du motst die jiedet Mol oajren, wan du dän opmoaken deist, nä? Jo, soo maklich schwoa, nich? Jo. Daut sent jo dee Bliestoffe, wua du emma motst ieescht mol lang krausen opp diene Schoo un dan. Jo. Jo. Jo, dee sent jeweenlich fa free, nich? Jo. Actually, daut brinjt mie to de näakjste Froag. Waut es een Dinkj, waut du hast fa free jekjräajen, waut du never wurscht selfst jekoft haben? Ekj wudd sajen, fa een Christmas, aus ekj noch tus wond, kjrieech ekj een Pieet. Un, well, dan wia daut een Foal, nu es et een Pieet. Ekj wudd et never nich met mien ieejnet Jelt jekoft haben, oba ekj kjrieech daut soo. Nu steit et opp de Welt. Okay. Jo. Fa mie, daut wudd des Hootgoot sennen. Okay. Aha. Wäajen dee sent, wan du dee west kjeepen, dee sent rom 100, waut 100 Dolla. Well, it's, de Company, dee heet Tilley, dee sent en Kanada, nä? Okay. Un no matter what, waut passieet met dän Hoot, dee woaren dän emma replacen. Soo, wan du dän eemol jekoft hast, wan dee veschwinjt ooda waut emma, dan best du nenschriewen, dan woaren see dän freschen schekjen. Really? Jo. Free of cost? Jo. Jo, eemol, ekj kunn met no een Fishing Camp. Daut wia eene Oabeit, wie musten nu fresch Däakja noppbrinjen. Okay. Un daut wia dus, doa fuaren, fluagen rikje Menschen emma han. Daut wia dus wiet Nuad-Kanada, opp eene Insel, en Mad Lake. Daut wia dus, daut wia in the middle of nowhere, nä? Jo. Doa fuaren, jo, un doa rikje Menschen fluagen, dee fuaren han fa een poa Wäakj, un doa best met je relaxen un fischen. Jo. Un de eena, dee haud sien Hoot veloaren, ooda vejäten. Un mie paust dän krakjt un säd, jo, na jo, kaust dän han. Oh, sweet. Jo. Soo, kaust du dän dan noch auntuschen fa een freschen? Ooda mott daut opp dien Nomen jekoft sennen? Ekj jleew, du motst dän Nomen han, jo. Okay. Soo, jana woat een freschen jekjräajen han. Jo, oba nu hast du uk eenen. Jo, hab ekj uk eenen. Hey, daut wudd kjennen een Hack sennen fa diene Frind, nich? Wan du die eenen kjeepen deist, du hast aul diene Frind eenen un dan kjrichst du emma fresche von de Company. Jo. Soo, wan du ever west, veleicht een Christmas Party foaren ooda waut emma, un die fält een Gift un du west nich Jelt spenden, dan bestalst du bloos een Hoot. Jo. Ekj wunda woo väl du wurscht kjennen freschen Hoot requesting, but they wudden sajen, hia es something nich rajcht. Wudden see veleicht auntwuaden, ekj hab hia een Stua en Mexiko. Oh, man. Jo. Du hast noch mea Dinja, waut du wurscht sajen, du wurscht never met dien Jelt jekoft haben, waut du bie owning deist? Actually, weetst waut? Veleicht een Hunt. Okay. Doa wia eene Tiet, doa wia ekj, jo, docht ekj soo, man, een Hunt, mie sett soo, dee dan, soo väl Oabeit, nä? Sent met emma jlikj, dee wellen jo emma opp eenem nopp hupsen un belakjen. Ekj wudd mie, jo, ekj docht nich, daut ekj mie wudd ever een Hunt kjeepen, nä? Jo. Nu kjeeft miene Famielje, kjeeft dee een. Un nu hab ekj mie dän gaunz en veleeft. Toojäajent. Toojäajent, jo. Soo nu, oba nu wudd ekj fuaz reed sennen, om een Hunt kjeepen, want daut auntokomen, nich? Oba doa wia eene Tiet, wua ekj never wudd haben. Okay. Waut wie een kjrieen, jo. Right. Ekj weet nich mea, waut ekj nu wudd een Hunt kjeepen. Wie haben nu een bie Horizon Office. Daut es ons Horizon Dog. Okay. Mensch, daut hia es eene Oabeit. Ekj jleich dän soo, oba Jo. aul dee Trainings un aules, nä? Un dan, wan et, especially wan et soone Sort sent, waut wie noch wilt sent, wahrscheinlich väl Energy haben, dee jleewen, see sent de Boss, kjennen doonen, waut see wellen. Dan mott de Ferken beoabeiden, daut daut Oh jo. No, Hunj sent doa Oabeit. Wie hauden nu latst Clients. Ekj weet nich, aus ekj dit saul sajen. Oba dee wullen onse Hiesa bekjikjen. Un dan kjeem de Hunt uk rut. Un, well, ekj wia nich, oba mien Business Partner vetald mie dee Jeschicht. Un dan dee fuatste dee Fru uk un doa aum Rieten un weet nich waut aules, hunk doa aun un dan. Dee, waut fa eene Sort es daut? Daut es een American Bully. Okay. Jo. Interesting. Jo, ekj docht nich, daut dee wudden soo väl Energy haben, oba daut Jo. I mean, jo, daut jesajcht, dan sent Miezen väl leichta. Dee weeten sikj eena selfst. Oba ekj wudd sajen, daut es een Dinkj, waut ekj nich wudd een Cent aun spenden. No. En mien Läwen. No. Well, dee jäwen sikj jeweenlich fuaz, jo. Although, Jo. ekj hab een Mejal, dee haft, like, 1000 Dolla jespent aun eene Miez. Dee must, like, een poa Joa em Fropp bestalen. Wow. Un ekj haud dän Nomen vejäten von dise Miez. Oba dee sitt daut met je noch tierkottich. Okay. Un daut es noch exotic. Daut es krakjt soo groot aus eene jeweenelje Miez, oba daut sitt met je een Tierkott. Daut haft sea glatte Hoa. Bloos ekj hab vejäten, woo dee heeten. Un daut daut noch funny wia, dee well haben, daut saul eene Indoor Cat sennen, dee saul emma bennen sennen, nä? Jo. Wiels wie sent daut dee well Väajel jäajen, nä? Soo, dee haud eene sea schwoare Tiet met dee Miez. Jo. Wow. Jo, ekj jleew, ons hia daut aula äwareen. Wua du 1000 Dolla aun spenden, wua ekj mie äwa dän Kopp jäajen un grabblen, wua daut de Farb schaufen deed, nich? Jo. Vice versa uk. Soo, ekj wudd noch, waut wurscht du nu sajen, waut wudd een Dinkj sennen, waut du jekoft hast un du emma wada denkjst, man, daut es een feina Purchase jewast. Ooda daut freit mie, soo sea daut ekj daut jekoft hab. Doa bruck ekj nich lang grabblen. Ekj wudd sajen, eent von de Dinja es mien 5 millimeter Rifle. Okay. Daut es een eldret Model. Fa aul dee, waut doa met Rifles gonen, een 17 HMR. Daut wudd soo similar sennen. Soo, de Schoss es soo de Size, waut een 22 es. Okay. Ooda haft mau Pulva hinjen. Un dän Rifle, daut es een oola Rifle, aul veschieet, waut emma, nich? Oba dän hab ekj aul sea jeschazt. Dee es emma accurate, dee haft mie never nich werkjlich hinjeloten. Soo jo, ekj wudd sajen, daut es hands down, dän wudd ekj nich vekjeepen. Okay. Un daut es feina Purchase jewast. Jo, oba ekj kaun sea weinich von Scheeten, oba ekj kaun vestonen, daut daut, fa mie wudd daut sennen, veleicht mien Laptop. Ekj weet, aus Apple met äaren M1 Chip rutkaum, daut wia sea, un Menschen wieren sea bewundat, nich, woo daut mäajlich wia, waut emma. Jo. Un dan wull ekj mie sest aul fuaz soon kjeepen. Daut wia dan noch de Base Model, dan wacht ekj, oba dan deed ekj noch nich, wacht ekj. Un dan kjeem dee met äaren Pro Model rut. Un dee haud bloos aules, waut ekj wull, nich? Dee haud, wia daut es aule Slots, like een SD Card Slot, een HDMI, un wahrscheinlich väl Performance, un dee haud, un ekj, waut emma. Ekj koft bloos, ekj wist, wan ekj dee sach, dee haud dän rutjejäft. Ekj wist bloos, dän Laptop woa ekj mie kjeepen. Un dee wia wahrscheinlich dia, oba ekj kaun nich emol trigjkjikjen, nich? Ekj kaun nich Games boom spälen, daut es daut eensje Dinkj. Oba eemol, daut es een sea feina Laptop jewast. Okay. Un daut es, jo. Noch nich een Dach jewast, wua ekj dise denkj, man, daut es een bad purchase jewast. Jo, es Jelt schod jewast. Jo. Right. Daut, dan wudd ekj veleicht noch sajen, ekj haud lang Tiet een Volkswagen Jetta, een Diesel. Un daut es daut selwje Dinkj jewast. Sea billich aun aun Diesel, nich? Kunn fa een Moonat foaren, eemol oppfellen. Wow. Un ekj haud dus een Rack doa bowen, wua ekj mien Bicycle kunn oppsaten. Un soo dan kunn ekj, wua emma ekj wull han, jo, met dän, even doa, ekj hab met dän Schnee jescheffelt, nich? Soo, wan daut manual wia, dan haud ekj dän en Gier, nich? Dan must ekj gonen von hinjen schuwen, daut dee kunn aunfangen wada to foaren. Jo. Dan von hinjen runner aun, wada nenn, hupst, dan wia ekj bach, jo. Dee es dan never utjekläft? No. Okay. Jo. Na, daut es een sea feinet Foatich jewast. Ekj wudd sajen, een von miene best purchases is probably real estate. Waut emma met daut to doonen haft. Daut es veleicht een Investment, waut nich soo bosich rutkjemt, foaken. Oba ekj jleew, daut es een feina Investment. Un jieda Mensch saul at least een kjlien bät real estate owning. Ekj jleew, daut es opp de Lenj, wäajen daut appreciating that, at least wan du en soon Area läwen deist, wua daut oppjeit. Daut es een sea feina Investment, Tim. Instead of daut du dien Jelt enne Bank lijen hast, doo daut leewa en Launt nenstoppen. Okay. Daut es väl bäta. Jo, un dan wan du wua motst bliewen, dan hast du ne Städ, nä? Jo, exactly. Yes, sir. Soo, wan wie soo von Jelt räden, waut wurscht du sajen es Jelt fa die? Simple definition. Jo, ekj wudd jlikjen to sajen, daut es bloos een Tool fa mie. Oba ekj weet daut ieescht nich, wiels ekj behaundel daut nich soo. I mean, ekj denkj soo fa mie daut Jelt es een bät soo, daut es bloos waut mie fält, de Dinja kjeepen waut ekj well, nich? Jo. Daut es een bät soo, daut sent bloos Tokens, wudd ekj sajen, ooda. Daut es wan du en een Park foaren deist, du kjrichst hia een Klompen Tokens, dan kaust du aule Wäakj vebruken, nich? Jo. Na. Jo, daut es een bät waut ekj denkj. Daut es waut ekj aunwoa, daut es waut daut fa mie es. Dus ekj well, ekj mott Jelt moaken, daut ekj mie waut kaun mea Dinja kjeepen, nich? Dus Okay. ekj see daut nich aus een Tool onbedinjt, aus een Deel Menschen wudden. Wua daut es bloos een, ekj schauf met Jelt, nich? Jo. Ekj sie nuscht met aun vebungen. Soo, fa mie es daut een bät soo, jo. Jo, een bät soo daut, waut ekj dan denkj. Bät soo Tokens, soo. Jo. Okay. Alright. I mean, ekj weet, daut es nich jesunt, oba daut es een bät veleicht, wua ekj sie oppjewossen. Waut wurscht du? Ekj wudd sajen, fa de lenjste Tiet hab ekj daut uk soo jeseenen. Nu, wua ekj aun mienen eejnen Foot sto, mott ekj sajen, mien Mind deit emma dolla dreien nu, daut es bloos een Dinkj. Dus, for example, ekj vekjeep something, ekj wudd dit vekjeepen to die. Waut jefst du mie doafäa? Okay. Du hast veleicht nu nuscht, waut ekj wudd jlikjen. Soo, du jefst mie daut Jelt. Daut deit mie ensuring, daut nu kaun ekj daut Jelt nämen, ekj go to dän aundren un kjeep mie daut Dinkj, waut ekj well, nich? Nu haft hee daut Jelt un nu deit aundre ensuring, hee kaun, waut emma. Jo. Soo, ekj wudd sajen, daut es toom Dinja kjeepen, waut du west. Daut es veleicht een Insurance. Un oba uk een Tool, wan du kaust du met Dinja kjeepen, waut appreciating doonen äwa Tiet. Soo, for example, du hast bloos boa daut Jelt lijen. Ekj wudd nich recommending, wäajen daut frat sikj selfst opp. 100 Peso woaren en een Joa nich mea 100 Peso sennen, uk wan 100 Peso bowen steit. Jo. Wäajen Inflation un wäajen Interest, waut die kosten deit. Un mie es, mien Dad explained mie mol soo dit. Hee säd, räakjen daut emma met, well, nu sent de Interest aul hecha, oba 12 Prozent Interest daut Joa ut. Soo, wan du 100 Peso lijen hast, du jeist de Interest spretz, waut du haudst kunt vedeenen aun de 100 Peso äwa daut Joa. Mea de Inflation. Soo, dan kjikjst, okay, daut kjemt werkjlich nich ut daut lijen han. Ekj saul daut leewa somewhere nenstäakjen, wua mie daut woat, wan ekj daut lota vekjeepen doo, dan kjrie ekj doa soo väl mea rut. Un dan doo ekj daut fuaz wada somewhere nendampen. Soo, ekj wudd sajen, nu fangt daut aun, dolla soo een Tool to woaren fa mie. Okay. Oba ekj bruk, waut daut Jelt bruk ekj noch, krakjt soo Tokens. Ekj mott fa een Äten, ekj mott, nich? Soone Dinja aus daut. Jo. Oba jo. No, I guess soo aus wie mau aula eemol bat doa komen, nich? Wäajen, saj ekj, jo. Especially, jo, wan du aus een Teenager, eena, wan du eemol fangst met die selfst Jelt to vedeenen, du fangst doa aun, daut es, okay, nu kaun ekj, jo, met je Fupp Jelt, nich? Nu kaun ekj fa een, daut vebramen, soo aus met Janka. Jo. Un dan fa een doa rut to komen, bat doa, wua eena daut gaunz aundasch aunsitt. Un daut moakt mie goot sennen. Daut es daut, du kaust Jelt spenden aun Dinja, waut weinja wieet woaren, ooda du kaust Jelt spenden aun Dinja, waut mea wieet woaren. Dan hast du lota mea Jelt to spenden, dan kjrichst du bloos nich fuaz de gratification doafäa. Jo, bloos dan woascht du lota foaken uk nich spenden, wan du hast aul de Mindset met, okay, nu go ekj daut spretzen, wan ekj daut ieescht soo spenden un dan denkj, waut doaropp jeit, nich? Jo. So, I guess, yeah, so I guess de ieeschte Stage es von diene Teenage-Joaren doa rut to stoppen. Dan en de Mindset nenn, daut, okay, daut Jelt loten mea vewieeten. Jo. Un dan doa wada rut stoppen, daut du dan nich bloos faust hältst, nä? Daut du sajchst, ekj kjan oole Lied, waut de Millionen Dolla enne Bank han, un dee kjennen sikj nich goodet Äten jäwen. Mau een Sandwich äten un kjennen nich on vacation foaren. Daut kaun een Dach fälen. Doa sent definitely twee extremes to daut. Jo. Dee wudd ekj kjennen soo dit defining. Entweder du schaufst fa Jelt, ooda daut Jelt schauft fa die. Foaken waut passieet, wie vekjeepen onse Tiet bloos fa Jelt, nich? Aun someone. Ekj doo waut fa die, ekj hab mie 2 Stunden jekost. Miene Tiet es 150 Peso de Stund wieet. Kaun ekj 300 Peso han. Wan ekj hab miene Tiet aun die vekauft. Ooda du hast een Solution to een Dinkj. Un nu kaust du, well wie sajen, du stoppst Jelt veleicht somewhere nenn, irjent eene Company ooda irjentwua. Un nu deist du Dinja solving fa aundre Menschen. Un nu schauft daut Jelt fa die, du hast daut Jelt to dreien. Soo waut mea wieet, nich? Soo, daut es nich onbedinjt, okay, nu hab ekj 2 Stunden jeschauft, dise 2 Stunden kjrie ekj betolt. Nä, nu hab ekj soo un soo väl Dinja jesolved, Menschen betolen mie wellich, wan ekj kaun äare Trubbels leesen. Ooda ekj stopp daut somewhere nenn, wua daut mea woat, ooda wua ekj von passive income kjrie, es Rent, ooda es waut emma, nich? Jo. Soo, ekj jleew, daut es uk foaken wichtich, wua wie aun kjikjen. Wan du diene Tiet emma vekjeepen deist, du woascht bat doa komen, wua du nich mea schaufen kaust. Saj mol 70, 80 Joa oolt, un ons Kjarpa woat vebrukt. Jo. Soo, un nu nich mea kaun miene Tiet entuschen fa Jelt, wua saul ekj nu to Jelt komen? Jo, daut es een gooda, gooda Punkt. Jo. Oba jo. Ekj jleew, ekj hab een poa Dinja jelieet. Ekj uk. Noch een bät oppaussen, wua mien Jelt han jeit. Jo, that's right. Un daut es actually noch een feinet Dinkj, jo. Un daut es mie schwoa jewast, oppaussen, wua Jelt han jeit. Wan du daut, moak emma cuentas, nich? Daut ekj kaun aunwoaren, waut mie soo väl halpen deit, wan ekj well een Investment moaken somewhere, doo ieescht mol aule Priesen utfinjen, un dan finj ut, aus et utkjemt, wan jo, dan doo daut. Ekj jleew, foaken daut es een Dinkj, wuarom Menschen nich bat doa komen, wua see wellen, ooda nich daut Jeschaft oppstalen kjennen, waut see wellen. Dee moaken nich onbedinjt Priesen fa däm, waut kaun mie daut kosten? Un dee fangen bloos aun, daut woat aula schaufen, dan dreien see sikj faust, un dan motten see opphieren met daut. Okay. Daut es eejentlich waut, haft mie soo väl jeholpen. Okay. Emma Nummasch moaken, fa die waut es. Soo. I mean, daut es nich soo schwoa, nich? Du motst bloos eemol jedonen. Jo, exactly. Motst bloos eemol jedonen. Jo. Yes, sir. Sea goot. Dan hat aula eene goode Wäakj un räd wie lota. Jo, spend nich too väl Jelt. Jo.